subscribe to my channel. Itu daripada Booth Polis Diraja Malaysia. Jualan untuk Pulau Romani untuk ikan-ikan sejak beku. Siapa yang Boleh dong, kita boleh slow down Siapa sikit yang beli kita. ikan gerokong dengan Kameranya lah. Boleh tahu dengan lebih lanjut, boleh pergi ke book tidak ya. Macam lalu tidak di AADK ya. Kita ada apa tu? LPNM, Lembaga Perindustrian Nanas Malaysia. Boleh tanya info, infonya anda apa wajar di masyarakat di tempat lain kah? Jadi itu adalah antara kedai-kedai jualan dah. Jadi bila kita nak di screen utama ketika tu, secara langsung kami membawakan khas di pentas utama. Kita boleh duduk saja. Dan setiap paparan visual yang disediakan oleh pihak organisasi. Tapi semua perahu akan dilepaskan sebentar lagi. Kita bertumpuan ke Sungai pada ini untuk sama-sama kita ikuti acara yang kedua, iaitu acara perahu bidang kategori 10 perkara dan begitulah berakhirnya bagi acara Sakai 30 Saringan A. Begitu saja selesai, dan sekali lagi kita mohon maaf kerana kita tidak dapat bersama ulasan terus daripada abang dan petugas mungkin berlaku. di mana pelbagai menu-menu disediakan. Banyak tu lah. Sama tapi tak serupa. Dia tadi iras-iras ada Jamal. Ada lah. Dah, atau pemenangnya. Ini dah. Seiras-iras Datuk Jamal Abdillah. Yang kita tahu ini adalah penyanyi yang tersebut. Okey, pihak aeronautik akan jumpa pada saudara.
Okey, untuk pengunjung-pengunjung yang baru saja tiba di program kita ini dan seperti yang diketahui, kita ini kita bersiaran langsung di stream utama, di tempat utama untuk acara Sunshine World Kali nanti sendiri, yang mana kita belum dapat menapasi kedudukan dan kita masih lagi coba untuk mendapatkan ulasan di situasi terkini dari Board Bolas, di mana Bolas kita berbentuk terhadap yang berkaitan kita masih lagi coba menghubungi beliau di Board Bolas. Jadi itu adalah visual secara langsung. Okey, selalunya orang bingung tu, nak sama baca. Tapi macam ni dengan yuran kerja. Berapa yuran paling kita di Senteria? Bagus DJ kita itu dia mewakili selama netizen juga. Tentang khusus-khusus jangan bimbang sebab kebanyakan hal. Okey, kita hanya mendapat info daripada ada pelepasan di mana mereka menunggu 2 buah saja lagi perahu belum memasuki ada pelepasan ataupun belum sampai ke saluran untuk mereka lepaskan 2 buah perahu. Kita dimaklumkan perahu itu adalah salah buahnya adalah perahu daripada pasukan Barakuda. Mungkin mereka agak lambat sikit untuk pergi ke ada pelepasan dan kita mohon agar pengurus cuba lebih peka lagi dengan pasukan masing-masing. Sama-sama kita saksikan ya, berada di kedudukan yang kedua, yang ketiga dan yang keempat. Jadi itu adalah visual terkini. Kita dapat tangga secara langsung. Okey, secara langsung di terbingan Shotgun ketika ini. Okey, kita mohon maaf karena kita masalah teknikal daripada pengulas yang bertugas di air kita dan kita juga sampai juga daripada drone yang beriringi perahu-perahu yang hampir ke adan penamat. Dengan gahnya berada di depan sekali adalah set 25 Sri Berjaya Sayang Terlibat berada di hadapan sekali dan ayo beri sokongan beri sokongan dan kita dapat melihat mana perahu yang akan melepasi adan penamat yang lebih dahulu yaitu berada di hadapan sekali. Dari pandangan kasar belum kita dapat melihat kedudukan sebenar. Laksmana nelayan Rumpit 1 ini yang menggunakan plat nomor 34 berjaya meloloskan diri, tetapi harus yang bagus saja bergelar sebagai Raja Sungai Regata Patut berjaya mengimbangi kedudukan Garuda dan ketika ini berjaya lagi dan terus berada pada kedudukan yang kedua. Begitu juga dengan pasangan kembar Sri Berjaya Saribas dan juga Sri Berjaya ini terus berada pada kedudukan 4 dan juga 5. Jadi hanya tinggal lebih kurang 300 meter saja lagi. Ternyata nelayan ataupun laksana nelayan Rumpit seakan-akan seperti sebuah motosikal yang sedang merumpit terus meluncur laju berada pada kedudukan yang pertama, tetapi melihat akan hari-hari yang begitu dramatik dan epic yang begitu menarik dipamerkan oleh pegawai-pegawai Landas Abang Perseroan yang warisan ini terus mendapatkan lagi kedudukan
dengan disiplin dan mengerti keputusan pemerintah dan dibantu oleh yang mengawal kali yang dikatur hari Dewan Undangan Negeri M29 itu kemarin ini dan kerjasama komisi itu hati ini untuk bangun setelah silakan dan bersama-sama pastikan ada kata betul menjadi kenyataan dan kita ini masih lagi langkah saya yang tadi berada di hadapan tetapi teman-teman yang saya lihat apabila di belakang berada ada hampir jadi berkemudian kita dapat menyaksikan seperti yang saya katakan bahwa pasukan yang menggunakan air di sebelah tengah ini akan apapun yang bandel apakah jadi di atas lorong yang mereka gunakan karena di tengah-tengah inilah air ataupun arus yang agak kuat sehingga dapat membantu untuk pasukan mereka melewatkan kejayaan. Kita dapat saksikan langkah agak kejayaan mereka yang menggunakan bola-bola kedudukan yang dalamnya mendekat tadi pada jalan apakah berpindah dengan kebenaran berjaya berpindah berada pada kedudukan negara dari sudut belakang sedikit pada kedudukan yang keempat. Jadi seperti yang saya katakan, seperti yang saya camkankan, kepada pasukan-pasukan yang menggunakan lorong di sebelah tengah ini sudah semestinya mempunyai advantage. Kita dapat saksikan perahu yang menggunakan pres nomor 26. Ternyata begitu bersemangat sekali lorong yang mereka gunakan dengan pertolongan arus yang begitu laju ini seakan-akan mau lintas. Walaupun sebentar tadi berada pada kedudukan yang ke-8, kita dapat saksikan pasangan adik-beradik yaitu saudara Garin dan juga Ahmad ini terus melangkahi Sri Berjaya Baik Saribat ini berada pada puncak, berada di kedudukan pertama, berkemungkinan dapat melintas Laksamana Nelayan Pitron di Hujir sekarang bagi kedudukan 1 dan 2. Manakala para kuda yang berada di sebelah Sri Berjaya ini pun mempunyai kelebihan menggunakan lorong dari sebelah tengah ini. Jadi seperti yang katakan, saya selalu pesankan kepada pengkayu-pengkayu ini terutama pengemudi supaya jika ada ruang untuk membelok ataupun menghalalkan perahu mereka ke sebelah tengah ini, maka kemungkinan mereka akan berjaya menaiki podium. Jadi dapat kita saksikan Sri Berjaya Sayang Saribat yang menggunakan pres nomor 26 di bawah urusan Konsultas Steven Pandi dan juga Asri dan Anwar ini berjaya membuktikan bahawa pasukan mereka ini sedang dalam mod untuk menaiki podium di kedudukan yang pertama. Begitu juga di ujung sekarang yaitu burung Garuda berterbangan bersendirian berada pada kedudukan yang kedua ataupun yang ketiga daripada pandangan mata kasar ketika saya membuat ulasan ini kerana masih lagi meneruskan perkalihan diintai oleh para kuda. Jadi untuk peringatan kepada pengkayu-pengkayu semua, tak berapa hati pun nak buat pertahan, kita ada prosedur yang harus kita ikuti. Baik, mohon juga kepada pengunjung jangan kita melompat di atas tuang. Okey, jangan kita naik line merah ya, sebab dia adalah line untuk para petugas-petugas. Lebih-lebih lagi untuk sidak pilot drone kita untuk mendaratkan drone. Sebab kita tahu drone itu adalah apa namanya, adalah agak sukar. Thank you.